Yawng ngwi pyaw nga u ga law, ya ahkying aten gaw chyeju dum ahkying aten shada rai nga ai hte maren, chyeju dum ai lam hte seng nna, dai ni ngai kaw na mungga hpe garan kachyan n-gun jaw mayu ai. Ga baw hku na gaw, chyeju dum chye ai wa gaw chyeju bai lu na, ngu ai ga baw hte rau, anhte rau sha mungga hte chyawm n-gun la ga. Yang dai ni anhte na asak hkrun lam hta yu shaloi, mungkan hta Hkristan asak hkrun lam hta yu dat ai shaloi, masha hpan lahkawng hpe mu lu ai. Chyeju dum chye ai masha hte chyeju n chye dum ai, chyeju malap ai masha hpan lahkawng nga ai. Dai gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte langai hkrai gaw, chyeju dum ai masha rai ai kun? Shing rai yang, chyeju malap ai masha, chyeju n chye dum ai masha wa rai nga ai kun, ngu hpe mung, anhte langai hkrai a asak hkrun lam hta jawm myit sumru yu let, asak hkrun lam hpe gaw gap la ga. Yang gaw, ya ahkying aten gaw anhte yawng chye nga ai, chyeju dum nhtoi aten shada rai nga ai. Yang gaw, dai ni anhte Karai Kasang hpe chyeju dum ai lam hta, anhte gara hku chyeju dum nga ai, hpa baw hpe chyeju dum nga ai ngu hpe mung, dai ni mungga hta anhte jawm n-gun la ga. Chyum mungga daw langai mi hpe jawm hkam la ga. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 1 kaji 29 hpe hti na nngai. Bai Karai Kasang gaw, yu mu, ga ntsa ting hta nsi naisi li rawng ai naimam amyu shagu mung, tinang hta nli rawng nna asi si chye ai hpun amyu shagu mung, ngai nanhte hpe jaw made ai. Dai gaw nanhte a matu lusha shahpa tai nga na rai nga ai. Karai Kasang a mungga hta anhte hpe tsun da sai. Dai ni anhte a asak hkrun lam hta lu na, sha na, bu na, hpun na, ra rawng ai lam mahkra hpe e, kadai jaw ya ta yang e, Karai Kasang gaw ning mungkan ningnan hpan ai kaw na mi, anhte shinggyim masha ni a matu jaw da ya ngut chyalu rai sai, tsawra ai nu wa hpunau ni. Nang gaw mungga hta Ningpawt Ninghpang laika gaw yu shaloi, anhte kaw ra ai lam mahkra, anhte lu na sha na lam mahkra hpe Karai Kasang gaw anhte a matu jaw da ya, shi hpan tawn da ya re, nli tum rawng ai baw, amyu myu anhte sha na matu lusha naimam mahkra kadai jaw ya ai, Karai Kasang jaw ya re. Dai hpe anhte chye na ra. Dai ni anhte malawng gaw Karai Kasang jaw ya re ngu hpe n chye na ni law law nga ai. Dai majaw hpa baw rai wa ta yang, tinang kam ai hku asak hkrung ai. Dai majaw masha langai mi tsun ai, tinang galaw tinang sha, Karai Kasang nang jaw ai hpa ta, nga na i, tsun ai, nga dai hku n re. Dai ni anhte galaw lu galaw sha lu na matu lamu ga Karai Kasang jaw ya re. Ndai lamu ga hta hkai lu hkai sha na matu, nli kadai jaw ya ai, Karai Kasang jaw ya re. Karai Kasang n jaw yang, dai ni anhte hpa n lu re. Nang gyin shalat na chyoi hpa baw nga hpa n nga. Yawng mahkra kadai jaw ai, Karai Kasang jaw ai re, ngu hpe nambat langai shawng nnan tsun mayu ai. Dai majaw, nli jaw ya ai Karai Kasang hpe chyeju dum ring nga ai. Nli jaw ya ai Karai Kasang hpe chyeju dum ra nga ai. Nang chyeju chye dum yang, nang shaman chyeju bai lu na re. Matut na Chyum daw langai mi rai, anhte madat hkam la ga, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 8 kaji 22 kaw hti na, kaning nga tsun ai ta nga jang e, ginding aga naw pra nga dingsa, nli dan ai aten, mam shu la ai aten, kashung ai hte kahtet ai, nshung ta hte nlum ta, shani hte shana, n htum n moi na sai, nga nna shi a kraw lawang e tsun nga ai. Karai Kasang anhte hpe tsun da. Anhte kaw ra ai lam mahkra hpe Karai Kasang gaw shi a aten hte shi yawm lajang da ya ngut chyalu rai sai. Lajang da ya nga ai. Dai majaw, dai ni anhte hku na gaw hpa baw di na matu ahkyak ai ta nga jang e, Karai Kasang hpe chyeju dum na matu grai ahkyak ai. Chyeju chye dum ai masha rai ra. Chyeju chye dum ai wa gaw, mi sha tsun hta bai lu na, chyeju bai hkam la lu na re. Chyeju n chye dum ai wa gaw, chyeju bai hkam la lu na n re ai. Dai ni anhte shinggyim masha shada hta sha ban naw yu ga. Marai langai ngai gaw tinang hpe kumhpaw kumhpa jaw yang, chyeju dum ai lam hpe masat masa chye galaw jang, htawm hpang de mung shi na matu jaw na masha gaw nga dingdun rai nga ai. Chyeju jaw ai masha nga dingdun re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte langai hpe asak hkrun lam hta, shaning tup anhte Karai Kasang a chyeju ni hkam la lu ga ai. Lu na sha na nsi naisi naimam mahkra hpe Karai Kasang jaw ya ai. Dai ni, hkai ai ten hta mung, hpa baw rai, ra nga ai marang mahkra Karai Kasang jaw ya ai. Shu la dan la mu na ten hta, ra nga ai jan ni Karai Kasang jaw ya ai. Jan marang mahkra hpe Karai Kasang gaw, dai ni anhte shinggyim masha ni a matu akyu rawng ai hku kaja ai hku na Karai Kasang anhte hpe jaw ya ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, nang mam hkai na aten hta, ra nga ai marang hka n lu jang, gara hku hkai na, ndai lam a Karai Kasang jaw ya re. Ra nga ai marang hka lamu ga anhte lu sai, hkai na nli n lu yang, gara kaw hkai na, hpa baw hkai na, hkai na nli mung kadai jaw ya ai, Karai Kasang jaw ya nga ai. Nshung da hte nlawm da, aten shagu hta lani Karai Kasang anhte a matu shaman ya nga re, nu wa hpunau ni. Dai majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum nga ga. Karai Kasang hpe, Karai Kasang e, chyeju kaba sai law, ngu na anhte tsun ga, Karai Kasang hpe galoi mung chyeju dum nga ga, ngu na e. Tsawra ai nu wa ni hpe e, dai ni n-gun jaw mayu ai. Chyeju dum chye ai ni anhte tai nga ga, ngu na tsun mayu ai. Bai na tara jahprang laika, daw kaba 26 kaji 2 hta kaning bai nga ta, nga yang e, na a Karai Kasang Yehowa, nang hpe jaw ai mungdan hta shawng myit ai nsi naisi amyu shagu hta na, nang la nhtawm, ka hta bang da nna, na a Karai Kasang Yehowa a amying ningsang tawn da na matu san da ai shara de sa na rai ndai, ana e, dai ni anhte hpe tsun dai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni Karai Kasang anhte hpe jaw ya ai chyeju law law nga ai kaw na, dai ni anhte hpe Karai Kasang gaw hpa baw tsun ai ta nga yang e, Karai Kasang jaw da ai mungdan hta shawng myin ai nsi naisi, shawng myin ai, shawng nga ai nsi naisi hpe Karai Kasang hpe anhte ni hkungga jaw na matu re. Karai Kasang hpe anhte ni chyeju dum ai masat masa galaw lam re. Dai ni ndai gaw, anhte ya chyeju dum poi galaw ai ngu gaw, hpa hpe tsun yu ta? Karai Kasang hpe chyeju dum ai ngu hpe e, masha yawng a man hta masat masa galaw lam re. Ndai a majaw, dai ni anhte kaw akyu jawm ai lam galoi n nga na re ai. Dai ni anhte Karai Kasang hpe chyeju dum magang, dai ni anhte na asak hkrun lam hta Karai Kasang a chyeju ni bai kahtap lu la magang re, tsawra ai nu wa ni. Dai majaw, dai ni anhte na ahkyak ai gaw, Karai Kasang hpe chyeju dum na matu grai ahkyak ai ngu hpe sha tsun mayu ai. Dai majaw, shawng myin ai, nsi naisi, amyu shagu hta na, nang la nhtawm, gara kaw ka hta bang nna, Karai Kasang Yehowa a mying ningsang tawn da na matu, san da ai shara, dai ni anhte ni shingrai htingga hkan e nsi naisi ni, hkum sumhpa anhte bang ai, bang na gaw rai, san tawn da ai nawku htingnu de anhte la sa nna, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai lam gaw, dai ni Karai Kasang hpe chyeju dum ai lam rai nga ai, ngu hpe e, yawng hkra hpe n-gun jaw mayu re. Dai majaw, dai ni anhte galaw nan, galaw ra ai, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, ndai lam gaw anhte hta galoi mung galaw ra nga ai bungli re. Dai ni anhte Karai Kasang hpe chyeju dum ai gaw, ndai shata sha n re. Shani shagu, ahkying aten shagu chyeju dum ai lam anhte kaw nga ra ai. Anhte kaw nga ra ai. Kalang bang anhte gaw, ndai shata mi laman, lani mi laman sha anhte Karai Kasang hpe chyeju dum chye ga ai, nga mai aten Karai Kasang hpe chyeju bai n chye dum sai. Dai hku mung n rai ga, dai ni anhte ahkying aten shagu hta Karai Kasang hpe chyeju dum nga ga, ngu na i, tsawra ai nu wa ni hpe yawng hkra hpe n-gun jaw mayu hku re. Dai gaw, dai ni anhte hpe Karai Kasang a mungga hta anhte hpe tsun da lam ni law law nga ai. Nang Karai Kasang hpe chyeju dum chye jang, na a mamdum kabran na rai ndai. Nang Karai Kasang hpe chyeju dum chye jang, na a dinghku nta masha ni hta chyeju gaw kabran na ndai. Nang Karai Kasang hpe chyeju dum chye jang, na a asak hkrun lam hta chyeju gaw matut matut nna law htam wa na ra ai. Ahkyak ai gaw, dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte hta Karai Kasang hpe chyeju dum chye ai myit masa anhte kaw nga ra ai. Yang gaw, dai ni anhte ni chyeju dum poi ni anhte galaw ai, Karai Kasang hpe anhte chyeju dum ai hkungga ni anhte nawng ga ai. Yang gaw, dai ni anhte dai chyeju dum ai hkungga nawng ai, chyeju dum ai lit anhte la sai, chyeju dum lamang hpe anhte galaw ai aten hta, hpa baw ra nga ta? Dai ni anhte langai hpe a asak hkrun lam hta, myit masin kawlawng kata hta, anhte shajing ra langai mi nga ai. Dai ni anhte a chyeju dum ai lam ni, anhte galaw ai lam ni, anhte sak jaw ai lam ni, kaman lila n rai mat u ga, anhte hta galaw ra ai bungli langai mi gaw, hpa baw ta, anhte a myit masin kawlawang kata hta, anhte shajing ra lam langai mi nga ai. Dai gaw hpa ta nga jang e, dai ni tsun mayu ai. Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika, 2 daw kaba 9 kaji 7 hpe hti na re. Langai hte langai, tinang a kraw lawang e myit da ai hte maren, jaw u ga, lahpawt ai myit hte n rai, jaw shangun ai majaw sha mung n re ai sha, Karai Kasang gaw kabu gara ai myit hte jaw ya ai wa hpe tsawra nga ai. Nang kaw tsun da ngut sai, anhte hpe. Anhte Karai Kasang hpe asak jaw ai ahkying aten hta, daw jau ai ahkying aten hta, langai hte langai na kraw lawang hta anhte hpa baw ra nga a ta, nga jang e, lahpawt ai myit hte n re ai sha, dai ni anhte kalang lang jaw hte jaw dat ai, grai lahpawt ai. Dai hku mung n re, lahpawt ai myit hte mung n re ai, jaw shangun ai majaw, tara jahkrat la ai majaw sha mung n re. Anhte a kraw lawang kata kaw na, kabu gara ai myit hte, Karai Kasang hpe chyeju dum ai myit hte a baw rai, Karai Kasang hpe sak jaw na matu re. Anhte a kraw kata hta kabu gara ai myit hte jaw ai lam hpe Karai Kasang gaw tsawra nga ai. Kabu gara ai myit hte sak jaw ai ni hpe Karai Kasang a baw rai, matut na shagrau ya na, chyeju bai kahtap nna jaw na re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte a sak jaw ai lam, anhte a daw jau ai lam, anhte a kungdawn ai lam ni kama ni la n rai u ga, anhte a myit masin kraw lawang kata kaw na, kabu gara ai myit hte Karai Kasang hpe anhte daw jau sit shang nga ga, ngu na n-gun jaw yu ai. Dai ni anhte hpe, anhte Karai Kasang hpe e chyeju dum ai lam hta, ndai lam e, ndai langai hku na sha e n re ai. Anhte Karai Kasang hpe chyeju dum ai lam hta, lam law law, lam shagu lam shagu kaw na Karai Kasang hpe chyeju dum na matu re ai. Dai majaw, Karai Kasang a mungga hta anhte hpe kaning nga hpe tsun a ta nga jang e, Ehpesu ni gaw shagun dat ai laika, daw kaba 5 kaji 20 hta gaw ning nga ai. Anhte a Madu Yesu Hkristu a amying ningsang gang nna, Kawa Karai Kasang hpe tun lawng e, lam shagu a matu shakawn kungdawn nga mu. Karai Kasang gaw anhte hpe tsun ai, shakawn kungdawn ai lam hpe, dai ni ndai shata hta, ndai lani mi hta sha n re, lam shagu hta, lam shagu hta Karai Kasang hpe kungdawn nga na matu, chyeju dum nga na matu, dai ni anhte hpe Karai Kasang a mungga hta anhte hpe tsun da sai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrung lam hta anhte galaw ra na bungli gaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ai bungli rai nga ai. Karai Kasang hpe, Wa e, chyeju kaba sai law, Karai Kasang e, chyeju kaba sai law, ngu nna Karai Kasang hpe anhte chyeju dum ai lam, chyeju shakawn ai lam rai nga ai, ngu hpe nu wa ni yawng hpe n-gun jaw. Dai majaw, dai ni anhte chyeju dum ai, anhte galaw lam hta, anhte a kraw lawang hta kabu gara ai myit hte galaw na matu gaw grai ahkyak ai. Na a myit masin kraw lawang kata hta e kabu gara myit hte n re sha, Karai Kasang hpe tsawra ai kabu gara myit hte n re sha, galaw yang, anhte galaw lam mahkra gaw kaman di na sha ni? Dai ni nkau mi gaw gara hku galaw chye, arawng mala na matu galaw chye ga ai, dai mung anhte na matu n re. Dai gaw anhte na matu shut ai. Dai majaw anhte galaw ra nan, hpa sha ma rai rai, gade ram sha ma rai rai, kabu gara myit hte sharawng awng ai myit hte Karai Kasang hpe daw jau na matu re. Dai ni Karai Kasang a shaman ya mayu e hkungga gaw, dai ni anhte la sa wa ai mu lu ai hpe yu na shaman ya mayu n re, dai ni anhte a kraw lawang kata hta nang gade ram gun sa wa ai ngu hpe shaman ya mayu re. Kraw lawang kata hta Karai Kasang hpe chyeju dum ai lam nang gade ram gun sa wa ai, dai ahkyak ai. Dai ahkyak ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai majaw anhte ni n shut ga, n shai ga, matut na mungga hte n-gun jaw shadum sharang mayu re. Dai majaw, dai ni anhte ni gaw Karai Kasang hpe chyeju dum chye ai ni anhte rai ga. Karai Kasang hpe chyeju n chye dum ai wa gaw, gade tsaw ai shara, gade manu dan ai lam ma, hkam la lu da rai timung, ndai lam ni mahkra gaw, lani mi na aten hta yawng mat mat na re. Rai timung, Karai Kasang hpe chyeju dum chye ai masha wa gaw, galoi mung shi hta yawm mat ai ngu n nga ai. Karai Kasang hpe chyeju dum chye ai masha gaw, galoi mung shi na asak hkrung lam hta hpring tsup nga ai. Galoi mung shi na asak hkrung lam hta law htang ai chyeju hkam la lu nga ai. Karai Kasang hpe chyeju n chye dum ai masha wa gaw, lani mi na aten hta shi hta lu nga ai sutgan ni kaw na hkawt yawng hkra de ma mat na re. Dai majaw, lam shagu, lam shagu, lam shagu hta mung rai, Karai Kasang hpe chyeju dum nga na matu re. Dai ni anhte chyeju dum shata, shangloi htingga ni hta anhte ni gun sa wa ai magun lit ni, dai ni gaw ahkyak n re. Dai ni n-gun ga ngu n re, dai ni galaw ga, rai timung, dai ni anhte hta e ahkyak ai gaw, anhte a myit masin kraw lawang kata hta Karai Kasang hpe gade ram chyeju dum ai ngu ai, gade ram gun sa wa ai, Karai Kasang hpe chyeju dum ai lam anhte a myit masin kraw lawang kata hta gade ram lawm wa ai, ndai gaw grai ahkyak ai. Ahkyak ai re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte a asak hkrung lam hta anhte a chyeju dum ai lam ni n shut ga. Dai ni anhte hpe Karai Kasang jaw ya ai nli ni, nsi nai si nai mam ni mahkra hte rau mung, Karai Kasang hpe anhte chyeju dum chyeju shakawn ai zawn, dai ni anhte a myit masin kraw lawang kata kaw na mung, sharawng awng ai myit kabu gara myit hte anhte Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn nga ga. Yang dai ni nkau mi gaw ya aten hta yak hkak ai majaw, chyeju dum aten hta e hpa n lu, lit n lu bawn ai ni mung nga na re. Rai timung, myit n taw ga, na a myit masin kraw lawang kata hta Karai Kasang hpe chyeju dum ai myit galoi mung rawng nga na sha ahkyak ai. Lit kade ai gaw timung, chyeju dum ai myit n rawng yang, mi sha mungga hku tsun na hte maren, lahpawt ai myit hte galaw ra ai ngu na tara jahkrat na ai majaw, shangun ai majaw, dai hku galaw yang gaw, dai ni anhte na matu hpa akyu n rawng ai. Rai timung, nang hpa n lu ban timung, lit n lu ban timung, na a myit masin kraw lawang mahkra hte rau Karai Kasang hpe na a asak hkrun lam mahkra hte chyeju dum ai myit sha arawng nga dem sa, na a asak hkrun lam gaw chyeju hpring tsup nga ai, ngu hpe mung n-gun jaw mayu re. Dai majaw, Chyum daw langai mi hpe bai hti mayu ai. Kaning nga tsun da ta nga jang e, Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika lahkawng, daw kaba 9, kaji 15 hta, tsun n dang lu ai Karai Kasang a kumhpaw kumhpa a majaw shi hta a nga u ga law. Karai Kasang a mungga hta anhte hpe tsun da sai. Tsun n dang lu ai Karai Kasang a kumhpaw kumhpa a majaw, shi hta a nga u ga law. Dai ni anhte na langai hprai hta e, tsawra ai nu wa hpunau ni, ya dai ni chyeju dum shata hta nang chyeju dum lit n lu ban timung, myit n kaji ga, nang hta tsun n dang hkra re ai Karai Kasang a kumhpaw kumhpa nang lu da nit dai. Nang lu da sai re ai majaw, ndai hpe gaw rai, Karai Kasang hpe chyeju dum ga. Tsun n dang hkra re ai kumhpaw kumhpa gaw hpa baw ta? Htani htana asak ngu ai Yesu Hkristu hpe nang lu da sai. Ndai langai hte hte rai ting ba naw gaw, nang chyeju dum ring nga. Nang hpa n lu tim n ra, nang gun sa na hpa n lu timung, myit n kaji ga, nang lu da sai, htani htana asak lu da sai lam hpe, Karai Kasang hpe kabu gara myit hte, myit masin kraw lawang mahkra hte kabu chyeju dum nga ga. Dai majaw n-gun jaw mayu ai, yawng hkra hte Karai Kasang hpe chyeju dum chye ai masha ni anhte tai ga. Chyeju dum mayu ai myit anhte kaw rawng ga. Chyeju chye dum ga. Nang chyeju chye dum yang, nang chyeju bai lu la na re. Chyeju n chye dum ai ni gaw, matut na chyeju bai kahtap lu na re. Karai Kasang hpe chyeju dum chye ai masha, Karai Kasang hpe kabu shangun lu ai masha gaw, tinang a asak hkrun lam hta mung chyeju hpring tsup ai lam hkam la lu na re, ngu na n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, Karai Kasang hpe lam shagu hta chyeju chye dum ai Yawsep gaw hkawhkam tai mat ai. Hkawhkam tai mat ai. Karai Kasang hpe chyeju n chye dum ai hkawhkam Shawlu gaw, hkawhkam shara kaw na shagrit kau ai hkrum ai. Karai Kasang hpe chyeju chye dum ai Dawi gaw hkawhkam tai wa sai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte langai hprai mung, Karai Kasang hpe chyeju chye dum ai rai yang, dai ni anhte na asak hkrun lam mahkra hpe Karai Kasang gaw matut matut nna shagrau let, chyeju hte jahpring nna, chyeju hte shaman ya mat na re, ngu na, tsawra ai nu wa ni yawng hkra hpe n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, kabu gara chyeju dum nhtoi chyeju dum shata hta, dai ni anhte langai hprai lu ai nsi naisi, shawng myin ai nsi naisi ni, shawng ai nsi naisi ni hte rau, Karai Kasang hpe kabu gara chyeju dum chyeju shakawn ai zawn, dai ni anhte langai hprai a myit masin kraw lawang mahkra hte rau mung, Karai Kasang hpe kabu gara chyeju dum nga ga, ngu na e, yawng hkra hpe n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, chyeju dum nhtoi chyeju dum shata hta, tsawra ai kanu kawa, mungga hkam la nga ai kanu kawa, hpung masha ji nban yawng hkra hte mung, kabu gara chyeju hpring tsup ai mangai nhtoi hpe hkam la lu mu ga, ngu na, shaman dat mungga hpe ndai kaw hpun dim sai, yawng a ntsa Karai Kasang shaman nga u ga law.